Mentaro rong ari soe jangatum paklongkam dikrut pia langsun kedam atawar kepang tirasai kedeng. Niplia Parman 20 Biennial Conference ke paman ponalong aluhia man pen KSA TDP amai phu Thompson rong pi ka chetong dun. Dungkek langso bakong terang patuak lamalong pen ubahi ketho. Kardom pinia daba birta long pen ilisami mirin hansepi pinia birtang ton pen arjuponik tha. Paklongka malang sun kijui kilanga di malong ingter adver nang ji po ke mang pen paklongka mentaro rong ari sunim sotum je patir pi ponsi langsun kedam atowara rai rai ke pang tirasai ke deng pon. Kedam tang arkoi ni phai troxier ni paklongka dikrut pia langsun kijui kilanga di malong ingter ad nang ji la pen lang misen ver nang ji po ke mang pen SDB Badan Chandra Taro Gambura Bir Singh Tamang Anparta paklongka malang suna komiti atum cherap chetodun si Mentaro rong arisoi jangatum ahin pen kepang tirasai kedeng pon. Bangso kepang tirasai kedeng pon Mentaro rong ayuda President John Singh Taro Secretary Dinesh Rong Paratum nangke pachini don laki la bangso kepang tirasai laki pinile la pusona sai ki klem ponchot la pugali. Kedam tang hut pen puseta me Mentaro arisoi jangatum pen cherapdun versi pangthir pon bom wang bom lu. Laben labang so asai kedeng pon ver nangkok laki mena adim mena longri ingter etpen kijui kilang atum aning pang sampon nang ji pusi jesemet pet pen ke pangthir asai kedeng pon nangkok lo. Laben Halloween pen ke wang atum labang so dim kijui kilang aning pang sampon nang ji pangthir dun et nang ji pu kamatha pen si labang so asai deng pon nangkok lo. Lason si non iprang ke wang jilang huta cherap chito dun bom ji pusi Mentaro arisu ejang atum pen ningje pon. Lapen dikrut pialang sun komiti atuma hin pen setami Mentaro arisu ejang atum aphan kachuro pajir pon. Lapen komiti hin pen isi radaphan kachuning wi ke padopon laki dikrut pialong kijui ke lang aphan wang tami ningarong chipi tami sita chibohung chingchek abidet nang chila pen kicho ki juntang ahomu chewar te kang vet vet lapen mina dim chepang thir pon vet nang chi puta ningje pon. Nilitum Mentaro rong arisoi jang chingrum pet pensi ladak nilitum apini paklongkam waterfall kijui kelang adim ladak nilitum kepang thira sai deng ponlo labang so kepang thir long jase ben nilitum Mentaro rong arisoi jang pensi patir pi ponlo ladak penang anang cerap dun do ladak so gari gangbura pen chenglok lapente ladak langsung ke management committee tum pen chenglok nilitum chingrum pet si pang thir ponlo labangso ke mangpon ke nilitum ke mane pangthir etnang pangthir pikna adim pangthir jirpen lepa dunang ko phansi nilitum mangpon lo pima polo tangte labangso adim ke akhelo Halloween pen ke bang atum ta do jongsi letra pen jongsi theklong kolote alang litum ke lang ning sampete tahai lasi labangso ani ke pang samji phansi nilitum ke pangthir asai sami deng Lapen pining pen ke ton ke lang mate komiti asai ke claim asai khia tuma phanta pabat ponsi langsuna dungalong an thangna raka siksak avi Lasi kaprega dim penta kijui kilanga phan wang tami puta thampon আমার ইয়াত সদায় যাত্রীবিলাক আহি থাকে ইয়াৰ কাৰণে আমাৰ এটা মেণ্টাৰো আৰু আমাৰ পিকনিক স্পটৰ কমিটিবিলাক হয় মিলি পেলাই আমাৰবিলাক দুই পাৰ্টিয়ে গেটৰ পৰা লৈ একদম জলপ্ৰপাতলৈকে আমি চাফাই অভিযান চলাই আছোঁ যাতে যাত্ৰীবিলাক কোনো অসুবিধা নহয় যাতে যাত্ৰীবিলাক কোনো লেতেৰা ফেতেৰা দেখি নাপাওঁ ইয়াৰ কাৰণে আমি সকলো ব্যৱস্থা আমাৰ কমিটিৰ তৰফৰ পৰা চলাই আছে সকলক একে আমাৰ কমিটিৰ পৰা মানে যাতে আমাৰ যাত্ৰীসকল Dongmukak pen semsing ingti karbiang longwai Kedamtang arkoi ni phai troxier ni Sodia Higher Secondary School Playground Sodia long AJYCP Central Committee atum penche patir piponsi Niplia Parman 20 Biennial Conference ke paman ponalong aluhia man pen KSA TDP amai phu Thompson rong pi aphan nang chopapon ating kachetong dun Bangso amai along ASU General Secretary pendanglok Assam along riarlo kaprek akhai aham phang asong amai phu kongchun bangatum pensitami chitong dun si bangso amai along RD chipi dun Maya long case ATDP amai phu Thompson rong pi hin pen lam theke jai dun ke AJYCP asong hin pen setami karbiang long na pen di mahasop aparman hemprek ke hang mate article 244A Constitutions of India within the state of Assam ateng pen ke pachun ponje long nang chirap nang chito du nang chi pusi case ATDP amai phu Thompson rong pi pen
pachini tekang As you all might be aware that Karbi Anglong people have been demanding for the creation of autonomous state under Article 244A of the Constitution of India, a state within a state. I've heard Bangsolong Karbilo Charliasong Tiripi Adun Maipu Atur Singh Teron Rapchunbang Desoy Teron Dipu District Committee Rapchunbang Songjat Isolapen Welborn Pangchotum Chitongdon Si Mayalong RDP Dun News Desk Report Karbi Anglong Live Hakko Ahud Ili Sumsi Sokarbi Keplangpen Harbimang Ejang Harbimang Riso Kapinchong Tekang Aron Pen Ili Karbia Khayatum Hen Upahi Ketomate Kekanasai A Uwe Nang Klembom Wang Bomsi Non Puta Labang Soasai Klempon Bomlo La Sonsi Bang Soron Kepavir Vedeji Lapen Kang Thun Dun Bomji Aphan Mathaponsi Dungkek Langso Kalong Terang Pathok Lamalong Tame Riso Ejang Atum Pen Hen Upahi Ketomate Kekanasai Dengponlo Lason si lakhaing koi Singhason constituency hawar kidamtang arpoi ni phain ner kebarni anerlo porphai sia por malompen dungkek langso KCS unit hin pen patirpi ponsi bakong terang pathok lamalong hen ubahi ke thomate ke kan padopon bangso hen ubahi ke thomate ke kan lake hakko ahut sumsi sokarbi ke plangpen harbimang ejang harbimang riso kapinchong pinthi tekang ateng pesi hen ubahi KN ke thomate ke kan tempon bom lo pusi lunse po khoya sing terang langchar terang atum pen than pachini pon la pen bangso hot tirdai kachi en pon hemphu than thili sitame anghoi langpong womut wokan par e parvi pensi mesenang tar tham pon puta kurusaratum pherang kyang no nang pachini dun ke ilitung ke lunse ke plang tang ho lukhi ke plang tang ho buta ilitung ke karbi ilituma karbi ke kilu masih kilu tema amasi aprang lahai ajutang nang ke bia tum titame ilitum kiceng pen kijut ilitum hala kabochi tumta bidahi kaka we pena masi labangso aningkan labangso arni tu ketok dak kawidat amasi nili hin pen bangela bang na pachini kita kola so ajutang nang pincong arni bangke mothe la ke pincong bang si mu penang chanik lo harbi mang risu la ke iyang asorsi nang pincong ceng tua bang sini li ke chini na wicholo la sonsi singhasona hawar amai chunbang mohendro ingti pen danglok kurusar dhonsing terang diori rongphar rongasar longki terang kurusar kithekiding manping kedo rongara ratum chetong donsi ingsam jin pen hen ubahi ketho pachun ponro yang hodo inui ke harbi mang risu bolo inui ke la arong asara malo sitame arong asara bang iyang porang no pusi hala arong asara phanke irdam cholo la pengke ahola ke bonai veka bangke la son le klem lote chumeji ajir kiding ta chumi uji chubi long ajir ding kluji hala akang duk aku ke chu hoda bangke alom soviet igdet po apike ing tangrap no tang de chu thai de tu posin ni kana kang thêm le chu ji prote a hi chu bi de na pu hola yang purang no pula arong asara bangsi pingkhasi akola ariso tuma bangsi ki klem tu amasi harbi mang risu aku si ka pinchong haku pusi lun tumolong ta nang plang det lo la an sin ni lige na pachini check dol News Report Karbing Long Live Kedamtang surihini ra inkore hini aningkan prenify troxiani Congress asongja po Rahul Gandhi hin pen det pialong kachit hak jampen kaching room mate isivet kedo thekji aphan pu akemang padoponsi king pen kedamate Bharat Euro yatra sai pangcheng ponlo Chiklojon thomso se bangso Bharat Euro yatra sai Rahul Gandhi long ke ongdong atum chingrum don rentilo Laso teng pen kidamtang arkoi ni pioneer kebani Bharat Euro yatra long jakong horang tipidonji aphanpura ada por pioneer keba por malom pen Raipura long lelia prang ke ongdong aradatum Congress MP Rahul Gandhi aphan inghong pon rintilo Congress asongja po Rahul Gandhi hin pen BJP la pen RSS asong aphan arichimon paklangsi pangthek pon alang li pen kaning che pon ateng ke det hini atumta amithang asaymo cheklem pon rintilo Laben bangso adera long kedo anatum setami amithang asaymo cheklem pon rintilo
bonda BJP a sarkar atum bangsorat atum amithanga saemo kachekle maphan aman ipon thekte bangso joksi deda long kedo anara atum aning ke oi chepaklang ponrinti BJP sarkar atum amatsi det a hotur lo latum amatsi det pialong ke pacharwa sai abidi ke claim ponlo lapen piniania banke sai ka chutikia tum aphan anta man pipon thekte anpimlo lapen lapu kula da so asa aphan anta man pipon thekte detlo det pialong bang pli photum si chari pon detlo la so joksi det pialong boreng ka viari so ejangatum aphai nangke batlong aretlo saiga chutikia tum aning duk piklo lapen industry amokha do anta pavir bom loputa Rahul Gandhi pen ningje ponthu Bharat Euro yatra lake rachari hin pen kali lake isi det kang thim ning isi vet ke do thekja phansi sai ke deng pon Jirpong bong kachelang setami hotur kachekama bang ingtonra korte ingjera son kang hon pen ke do bangsi ke nangchi det pia dangalong ke do anara da phan kithir klong arai koma bangsi pama nangji BJP RSS armu oksolong le ardom dun verpulote manpeng long dun verpo bonda deda banki nangvir bompo puta Rahul Gandhi pen ningche ponthu National Desk Report Karbing Long Lai Tangte pinia daba birta ke lapwansi kang ton poniklo